Bekkunore juju ar patturu turu arekkun video-t. Te ei video bo anime olode ecche olode iyen tomare sigeme psychology. Gome dale video bo seyo, gome dale buccho, gome dale iye goccho, edekken gurinei hono jone mane Changma hodadi no degebak, no sigebak, gome dale buccho edekken trading mane hi, trading-ot hingiri hingiri tumi focus guri paro, hingiri hi sittun tenga earn guri pare, and sittun hingiri sagori bola dokken tenga nigile pare, sagori bolattun o bej tenga nigile pare. Sin gome dale buccho, gome dale he. Te mui iyen just mui simple 90%, iya, 100%-ottun 70% hodim, aro tomar, iya, 30% sin toma ugure. Tumi judi hard gorode oi, tumi judi gome dale gorode oi, tumi trading-ottun tenga nigile pariba and iye guri pariba de. Te market-tan hi gore? Market-tan actually volume-o ar market structure-ani ar market-ani iye gorede de. Te sin mui gome dale bujim, gome dale buccho, gome dale iye goccho. Tomare mui forex market-ot degem, Indian market-ot degem, bek degem, dege doga hi gore. Indian market-ot hingi ham gore, forex market-ot hingi ham gore, ar binary-t hingi ham gore de. Te bekkunore video bo mui suru gorongor de. Te jemon iyen ekkan chart nigileyong. Te prothom 5 minute-ot jang de, 5 minute-ot degang. Accha, Bank Nifty-ot degang 5 minute-ot. Jiyong o. Iyot jiyong. Nigileyong. Nigile no golai. Mui market-tan prothom digedi open oyede iyot o. Open oyede iyot. Si i ekkan iye degong de. Accha, iyen bad dinei poredi, porobotti iyen degong de. Jekken jiguno ikko iyet, accha, ibet degong. Ibet. Market-tan hi gocche? Prothom digedi ittun uguredi jeye, toledi jeyegoi. Accha, iyen bad de. Ei rangabottun idu jeye noi. Ei rangabottun jeye, idu jeyegoi. Te tumi so, 1 minute-ot gorong. Market-tan suru oye edok. Ittun duri market-tan arambo oye. Te sittun ekko wave long, wave-po olode ibe de, ei ibe. Mane ibe ai de. Ei bisi wave-po olode iye. Price triangle agede sibe lolung. Este ibe lolung. Te sittun ei open oyede sittun mui mark gollung idu song. Thik age? Te sittun market-tan jidu si wave-po, prothom wave-po jidu loyong, si wave-po aro ittun judi longe oi, sittun market-tan uguredi jebogoi sida, sida so. Sittun uguredi market-tan sidu jebogoi. Te into two de, minimum into two jai ode. Ittun ei iyottun lolung do, ittun lolung idu song market-tan thik age jiye, te uguredi jar. Te market-tan degongotte aro ittun toledi ejelloi. Te toledi ejelloi do mui market-tan mark gocchong, mark guri gurai. Te ei so, ittun aro market-tan uguredi jeyegoi noi. Te ei market-tan hudu song jeye so. Ei market-tan jeyede eda, eda ittun jidur jeye, idu song jeye noi. Sittun so market-tan at least two ole pebade, at least two. Ei so. Into ibe lobade, ei iyot jene, iyot select guri pagoi, data triangle gurinei age, siyottun select guri gurai, sittun two guri diba. Ei two guri do. At least iyottun judi entry loda, iyot entry loda, iyot target two into two oye noi, iyot ek, iyot ek, dui oye noi. Te iyot iye guri pallagode, entry lo pari lagon, iddur song de. Te ittun mane trail guri guri market-tan book guri pariba de. Te sin bade aro market-tan mui mappong ei ittun idu song ecche do, ei idu song. Te sittun so market-tan hudu song ecche. Idu ecche noi, idu ecche o, ittun uguredi jeyegoi, thik age, ittun uguredi jeyegoi. Mui market-tan degongotte ittun toledi ecche. Te sin hi gurim mui? Edare two banem. Two baneyong. Baneyong o. Two baneyong. Two banebo nai idu dong. Te aro i bore two banem. Ittun two banem. Market thik sittun uguredi jebogoi se daga. Ei, thik sittun uguredi jeyegoi de noi, thik sittun uguredi jeyegoi. Huddur jeyede? Tene dile dong. Jeyede idur song. Te idu song market-tan jeye, ei mappan so. Hette sin hor pelung. Thik age, ittun entry lolung, idu song jeye. ba idu song jeye. Te ei mappan no sode, ei milenei, ei mappan no, ei mappan milenei, mile o. Te eboredi market-tan ittun idu ecche, te sittun thik age, ittun idu ecche ek pola di pola, minimum tin pola de idu ecche thik age o. Te sittun aro mui idu song lolung. Market-tan thik sidu song ebo se, se dago. Te sidu song no oleyo into two gorong. Ei sidu song no eje into two. Ei iyeni trail guri parade, trail guri paide de. Into two gocchong. Thik market-tan sittun idu song ecche. Thik gurinei siduttun idu song ecche. Te idu song, ittun entry lole idu book gurile prai hodok point pai. Hodar hodar entry lolung iyot. Ittun idu song judi lolonge oi 118 point pai. Prai 60 tenga moton pai de. Te iyen olode Indian market-ot bojei dilunge de. Te Forex-ot so, Forex-ot binary jibe guribo. Ba Forex-ot jibe Exness-ot guribo ba iyebot guribo. Ei mappan lolung, prothom mappan iyen. Hille jiyedem, ei market-tan bojei dongor aide. Into two, two noi, into ittun idu lolung. Te sittun thik sittun market-tan so, ittun idu lolung do, ittun idu toledi ecche, thik ittun uguredi jadon, mui hi gurim, thik ta lobottun lom, thik siyottun so market-tan, thik toledi ecche go market-tan, thik ikko candle toledi oye, te siyen thik age, te iyot SL money hokkene ejen hobor pach, volume-un se bade, te se volume-un jekkene obo sigun ekkan point-ottun na ikko point-ottun hoja eje godi ai se volume-ot. Te tenga hobot agon de, tenga tomare degang. Ei so iyot tenga agon. Ibe volume-o so, ei volume-o uju uju ibe. Te siyot thik age manilung, siyot volume-o bacche de, volume-o bari urai tomare degei dong. Thik iyot iyot volume-o bacche o. Te iyot volume-o barinei iyot tenga ecchon, tenga area. Iyot tenga ecchon o. Thik age market-tan uguredi jeye, ittun uguredi jeyegoi manong. Te ei tengaun hebatte market-tan ebode, ei tengaun huttun eje do siyen thik hon hobor pa no jai. Te siyen mui hingiri hobor pang, huttun ebogoi, huttun ei siyen hingiri hobor pang. Hobor pange olode mappanittun. Map gorongede, mabongede. Te mabonge bolte hiyani, hodar hodar iyottun tengaun ecche, ittun tengaun ecche, jogon iyottun idu. Te thik mui mane ei point-ottun hodar hodar tenga udo iyot ecche noi, idu song ebar sombhabona age tenga bo ette bili eda iyot bej ecchon, iyot tenga ecchon. Te ittun tengabo ei ai uguredi jeyegoi, te ede book gocche, book gurinei te toledi ta idu je aro idu ele idu iye tebo hine idu song ecche o, hingi eje. Ittun mui degang tomare. Ittun tengabo sittun loyong, sidu song. Te ei mappan so, tomar ei mappan so. Thik tadrup siyani gurinei ittun uguredi jeyegoi, sittun toledi ecchegoi. Hette bile iyot tengabo age noi, ei so. Ei iyot tengabo age noi, siyon tengaun hebatte ecche. Te tadrup siyodo ittun jeye, uguredi jeye, tadrup siyani guri tengabo idu hebatte ecche, eboredi te uguredi jeye. SL loi hedi uguredi jeyegoi de. Te ei siyani gurinei trading buja puribo. Te tenga henge ejon, tenga hut henge ejon. Se tenga ejonne sijon olode mui tomare degong. Forex, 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 Forex Time Factory, Forex Factory jilung, Forex Factory jilung. Te Forex Factory je jai, ekkan ettani gore. Te iyot olode ei Forex Factory bot iyot olode tumi iyegani ecche do market-tan bondo hine iye dega no der, iya se news-ani no porde. Te Forex Time lebade he Forex Trading Time, Forex Trading Time leba. Te iye Forex Market House iyot agede Forex Trading Time, siyot market time-ot jeba ei so. Te Forex Trading Time-anot so ekkuno hoita bajer, ekkuno bajette he 2ta 34, thik 2ta 34 bajer. Te iyen hingiri bujiba, iyen market-anot hokkene manuj ejon. Prai 10tattun durinei manuj eja doron ede, 10tattun durinei, binne 10tattun durinei, ittun durinei ret 12ta song, mane market-anot manuj ejonne. Te iyen hingiri bujjong market-anot ejonne bolte tomare degong. Ei beppo degonore, ei siyot, ei toledi ole ibet manuj no ebak. Iyen par obago, iyen par obago, ittun high oye noi, ingi high jallo, ingi high jallo. Ei market, ei news-anot ebak, market iya New York ar London market. Ei dibe judi tumi guri parode oi, ei New York, London market oide suru oide 10tattun durine, iya London market 10tattun duri suru oi, te New York market suru oide iya bille 5tattun duri ba 6tattun durine suru oide de. Iyen buja puribo tomar de. Te sin bujei dilung, te aro bujei dung. Te iyeni bujibar ole tomar balokkani siga puribo, te siyen ai de. Te accha, iyen olode gold-ot. Mui Quotex-ot trade gurim hodo sele. Quotex-ot trade gurim. Te jibit Quotex olode ekko binary option de. Te link-an age description-anot toledi, link-an peba, siyottun tumi create gurile guri pariba. Te siyot, iyot bujilung, iyot henge trade gorong mui. Iyot trade goronge ole ekkan reason, ek polan ole di polai oi noi. Hodar ar iyot jiyegoi, uguredi jiyegoi. Te age ittun uguredi. Ibe lolung, ittun hi gocche, uguredi jeye. Te market-tan mone gorong, hi, jodi sittun uguredi jeyegoi de toledi ejer do, ejer, ejer o, ejer o. Toledi ele, ei level-ot jodi ejede, iyottun ikko trade lom mui. Breakout gurile gorok, iye gorelok, iyottun ikko trade lom. Iyot trade gorele ibet ui no jeyongoi, green candle oye. 1 minute-e trade, ui no jeyongoi. Thik age, iyen bujila. Te jodi ittun aro jodi iyot ikko ui no lung, te first-e di polla, ek polla baneyong, di polla baney bade. Te iyottun tumi patte thik gorong, ebo thik gorong, oke. Ibe ei madan loba, ei madan. Te ei madan lolai, thik ei madan loba de. Te sittun, ittun, thik idu song madan iye guriba. Thik so, sittun ei 2 number gocchong, ittun bara no guribar de. Te ittun bara no guribar. Te thik ittun toledi ecche, siyot ei madanot ecche o, ittun ikko uguredi jeyegoi noi. Iyot ikko trade olo mor, ikko jidilung. Te iyot ikko thik toledi ecche, red candle oye, ittun ikko trade lolung, iyot uguredi jeyegoi, iyot jidilung, dibe jidilung. Te siyani guri market-tani tumi buji pariba de. Te aro age, aro balokkani age. Sini bekkani do YouTube channel-ot hoi di no parim do, ar time-ano bari jalloi. Te accha, siyen bujei dilung, siyot ekkan degei dilung. Te aro degang mui tomare, mui tomare dege dege trading henge goron te. Ittun thik age, ittun uguredi jeye toledi ecchegoi. Te ittun uguredi jeye toledi ecchegoi do mui bacche te. Ekkan dojjo dora puribo. Thik ei madan lolung, thik ar ei madan lolung o, lolung. Ta idu song no eje o, da idu song no eje. Te ittun mui iyot ei bisme ikko trade pem de, se dago. Te ei bisme ikko trade pem. Ei lolung, lolung o. So, ikko trade peyong na no pang. Thik ei madanot ecche, iyot ecche ikko green candle oye. Ui na noi? Oye jiyoi. Te sette iyottun idikken ei strategy noi dibe trade peba de. Te siyeno bad dilung. Aro GBP USD, JPY sibe do degang tomar. Accha, iyottun degang o. Ei iyottun degang. Ittun uguredi ecche, idu song high loinei ittun toledi. Te ibe ekkana iyegani delete dong. Thik ittun mui baneyong idu song. Banelung o. Te se banebo nai. Te thik gurinei idu song baneyong. Te eboredi ibe double gorilung. Idu song market-tan hi gocchonge, double gocchonge. Te so, double gocchong, thik red candle oye, breakout gocche, te siyottun je next candle o green candle oye. Te siyottun martingale hette long mui, onek somoy martingale lobang. Thik se toledi se ibe breakout gocche so, ei iyot breakout gocche, ibet no jidong, iyottun up trade loyong no jidong, next candle iyot trade loyong, jidi jiyong, te double trade, ui no jologoi. Te esani gurinei market-tan buja puribo, esani gurinei SL-un hudu than. SL-un tonne tenga, tenga jiyot bej invest goron, siyot bej SL tane de. Jemon ibet buli mui degong tomare. Tenga hubot agon? Iyot tumi mone guri ade tenga agone idu. Ei ittun tenga ecche, ittun toledi ecche noi, tenga agone idu. Ei volume-o bej guri so. Te siyot mui ikko judi mark goronge oi, market-tan tengagun hebatte jiyeni hedegoi, te poredi sittun aro toledi elo. Te next market-tan degang tomare aro. Hodar hodar tenga agone, iye ibet agon noi. Ei ibet agon, iyot agon o. Te market-tan siyen hebatte eccheni. Ecche do. Iyen siga puribo de tomar, main olode iyen siga purede. Huttun market-tan breakout guribo, hudu sittun tengagun lolai uguredi jebogoi. Siyen siga puribo de de. Ei siyen oi siga porede trading-ot. Te ei siyen bekkune, ei sini gome dale sikko, jodi sigi no parode oi aro mottun sigi pariba. Te mui gom gom video gurim, tenga money management dokken goron sedokkeno video. Jekke Zoom-ot meeting guribong, ekka mo subscriber baribak, jekkene ye obo, sekkene mui bekkani mane details ani bujei dim iyade. Ei video bo gome dale seba. Aro jodi no bujode aro pattettun duri seba, no bujode aro pattettun duri seba. Sini buji bujai trading gome dale sigi pariba de. Te ei siyen oi hoda hone mui iyot video bo thum guri dim iyade. Bekkunore jujor, patturu turu janei mui video bo thum guri dongor.